And hello, welcome to ASEAN Challenge, the news updates around your ASEAN blog both in English and in Thai. I'm Alisa Sithiwong. And I'm Pan พัทรธร โพคินนะคะวันนี้ยินดีต้อนรับค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge นะคะกับข่าวสารรอบอาเซียนนะคะในภาคภาษาอังกฤษและก็ภาคภาษาไทยค่ะ First off, ASEAN around us, we're going to take you to Singapore to take a look at some of the latest updates to the Grand Prix plans in which are going to be hosted hopefully in 2020. Now, a lot of plans, of course, are underway, and Hanoi will be the next city in which they hope to be going to as well. To kickstart the first races for the Grand Prix 2020, they hope to hold that in April of that year, of course, and they're going to Hanoi, which, of course, will be a very large circuit. Now, half of it will be on the streets as a street circuit, while the other half, of course, will be specifically built for Grand Prix itself. A total of 5,565 kilometer circuit is in preparation or is in the pipelines at the moment now for that. So we can see the busy streets of Hanoi at the moment. Some of that will be used as the circuit for the races to be happening. Vietnam will be joining the Formula One calendar in 2020 with a street race in the Southeast Asian country's capital of Hanoi. Organizers have mentioned that the Vietnamese Grand Prix, which is staged to be in April of 2020, as mentioned, is the first new race announced since Liberty Media bought the commercial rights to the series. Now, Vietnam's largest conglomerate called Vingroup JSC has signed what is a multi-year deal to host the event, and Hanoi round of the championship will be run on a 5,565 kilometer circuit in the west, 5.565 kilometer circuit in the west of Hanoi, in which will be the fourth race of the calendar, along with Monaco and as well as Singapore, Azerbaijan as well. Now, if we take a look at the calendar just recently, there have been a few Grand Prix races occurring in Asia itself, whether it was in Singapore and Japan of this year. We can expect to see more coming up in 2019 as well before they kickstart off in Vietnam. So Vietnam, of course, will be announcing more updates and details later on as it goes. But at the moment, what we have now is a soundbite for you from the chairman, Chase Carey, and let's see what he has to say. เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ We've made it a goal and a priority for us to try and host Formula One races in what we believe are the most exciting and dynamic cities and countries around the world. I think it's a great addition to the mix, and I think we've really gotten a track that will be great for racing, great for competition, and really a great experience for the fans who are there. So the Hanoi round of championship will be a 5.565 kilometer circuit, and as mentioned, it's a growing market for sponsors such as brewers like Heineken, and it will be giving East Asia 4 races on the calendar again after the departure of Malaysia. So they used to go to Malaysia, and of course now there's a departure of that, and hopefully Vietnam will be entering in to replace it. While the country does not have much of a tradition of motorsports sporting events or competitions in which the national team does even marginally well, are widely watched and passionately celebrated. So if we talk about 2019, right before the launch of the Vietnam 2020 races, of course, in 2019 there will be a total of approximately 21 races on the calendar, with the same races as this year retaining their places. ค่ะและสำหรับข่าวแรกในช่วงของ ASEAN Around Us นะคะในช่วงนี้ใครที่ชอบในเรื่องของความเร็วค่ะฮานอยตอนนี้เนี่ยได้มุ่งสู่การจัดแข่งรถเนี่ย F1 นะคะในปี 2020 แล้วนั่นเองค่ะซึ่งข่าวนะคะได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะของ Formula One โดยตรงว่าได้เลือกเวียดนามนะคะเป็นหนึ่งในสนามการแข่งขันของรถแข่งนะคะ Formula One ตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นไปนั่นเองค่ะซึ่งเป็นการเซ็นสัญญานะคะร่วมกันระหว่าง Liberty Media เจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันนะคะกับ Vingroup บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะของประเทศเวียดนามค่ะแต่ไม่ได้ประกาศมานะคะว่าได้เซ็นสัญญาร่วมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ปีโดยสนามที่ใช้ในการแข่งขันนั้นนะคะจะใช้ถนนในเมืองหลวงฮานอยนะคะซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่2ของประเทศเวียดนามค่ะผสมผสานกันระหว่างเส้นทางเดิมนะคะที่ใช้อยู่ปัจจุบันและจะมีการสร้างถนนใหม่นะคะเพื่อรองรับการแข่งขันโดยเฉพาะนะคะโดยระยะทางยาวเนี่ยประมาณ 5.565 กิโลเมตรมีโค้งรวมทั้งสิ้นประมาณ22โค้งแต่ก็มีช่วงทางตรงนะคะให้อัดกันได้อย่างเต็มที่
ช่วงที่ยาวที่สุดนะคะระยะจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 กิโลเมตรค่ะทำให้สามารถเร่งความเร็วนะคะได้สูงถึง335 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะซึ่งการแข่งขันรถนะคะกับฟอร์มูล่าวันนะคะกับเวียดนามกลางปีในประเทศเวียดนามนั้นยังไม่ชัดเจนว่าจะจัดเอาไว้เป็นสนามที่เท่าไหร่แต่ถือเป็นประเทศที่4นะคะของเอเชียตะวันออกต่อจากญี่ปุ่นจีนแล้วก็สิงคโปร์รวมถึงยังเป็นประเทศที่4เช่นกันนะคะที่จัดการแข่งขันแบบสตรีทเซอร์กิตต่อจากโมนาโกอาเซอร์ไบจานแล้วก็สิงคโปร์นั่นเองค่ะSo we'll have to keep you posted, of course, on the situation and the updates. Hopefully we'll see a lot of new things coming up with Vietnam in preparation for the 2020 Grand Prix. With that said, we'll take a short break and we'll be back soon. ค่ะพักสักครู่ค่ะWelcome back to the program and on to ASEAN Hot Issue. We'll take a look at some of the news updates happening around the ASEAN bloc, starting off with some news updates revolving around Myanmar and specifically the leader Aung San Suu Kyi, and in which Amnesty International, which is a very prestigious and well-known human rights organization, has recently withdrawn a prestigious award from Aung San Suu Kyi herself. Now, this award is the Award of Conscience Award, which was given to Aung San Suu Kyi since 2009, and she was named the Ambassador of Conscience from Amnesty International. Now, due to the latest situation surrounding the Rohingya crisis, which has been going on since August of 2017, Amnesty International has decided to revoke the award back from Aung San Suu Kyi and taken back the title. A lot of international cooperations and organizations have been giving a lot of pressure on Aung San Suu Kyi itself. Recently, she was also revoked Canada's honorary citizenship as well. But however, in the latest news updates, Amnesty International has decided to withdraw or take back this because of the abuses and because not speaking out about the violence against the Rohingya Muslim minority by Aung San Suu Kyi. Now, of course, she was once hailed as a champion in the fight for democracy, and Suu Kyi, of course, was named as Ambassador of Conscience Award in 2009 while she was still under house arrest for her opposition to Myanmar's oppressive military junta. In a statement on November 12th, Amnesty International said that she had failed to speak out and had shielded the security forces from accountability for the violence against the Rohingya, calling it a shameful betrayal of the values she once stood for. Not only that, they were also very displeased with her support for the arrest of the two Reuters journalists as well. So that's another news update, and also as well something that the international press and international organization is currently trying to put a lot of stress in the situation around Rohingya and how Aung San Suu Kyi plans to deal with it. ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะทาง Amnesty นะคะได้ริบรางวัลเกียรติยศคืนนะคะจากองซานซูจีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าข่าวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งองค์การนิรโทษกรรมสากลนะคะได้เพิกถอนรางวัลเชิดชูเกียรตินะคะซึ่งเคยมอบให้แก่นางองซานซูจีเมื่อ9ปีที่แล้วนะคะโดยเหตุผลที่ว่าผู้นำเมียนมาไม่ใช่สัญลักษณ์ของการพิทักษ์สิทธิมนุษยชนอีกต่อไปค่ะซึ่งองค์การนิรโทษกรรมสากล Amnesty International นะคะซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงลอนดอนนะคะได้ออกแถลงการเมื่อวันจันทร์เรื่องการเพิกถอนรางวัลมูดมโนธรรมนะคะกลับคืนจากนางองซานซูจีมนตรีแห่งรัฐแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมานะคะเนื่องจากพิจารณาแล้วว่านางซูจีไม่ใช่บุคคลซึ่งจะสามารถเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังความกล้าหาญและการปกป้องสิทธิมนุษยชนได้อีกต่อไปนะคะทั้งนี้ Amnesty ได้มอบรางวัลดังกล่าวให้แก่นางซูจีเมื่อปี 2552 ซึ่งเป็นช่วงที่เธอยังคงถูกกองทัพ
สั่งกักบริเวณอยู่ภายในบ้านพักนะคะที่เมืองย่างกุ้งก่อนได้รับอิสรภาพในปีต่อมานะคะความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะของ Amnesty เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันก่อนที่เมียนมาเนี่ยและบังคลาเทศจะเริ่มกระบวนการทยอยโยกย้ายผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญานะคะประมาณ 2,260 คนจากค่ายในเมืองคอกบาซาที่อยู่ทางตะวันออกของบังคลาเทศนะคะให้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานั่นก็คือรัฐยักษ์ไข่นะคะที่อยู่ทางตะวันตกของเมียนมาในวันพฤหัสบดีที่15พฤศจิกายนนี้นะคะหากกระบวนการเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นจะถือว่าเป็นคาราวานชาวโรฮิงญากลุ่มแรกนะคะที่เดินทางกลับมายังเมียนมาหลังลี้ภัยข้ามพรมแดงนะคะเนื่องจากสถานการณ์รุนแรงในรัฐยักษ์ไข่เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วและเป็นไปตามข้อตกลงนะคะระดับทวิภาคีนะคะที่ลงนามร่วมกันตั้งแต่เดือนมกราคมปีนี้และบรรลุข้อตกลงสุดท้ายร่วมกันเมื่อเดือนที่แล้วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็มีรายงานข่าวนะคะว่าชาวโรฮิงญาจำนวนหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ในรายชื่อกลุ่มแรกที่จะต้องเดินทางกลับเนี่ยหลบหนีออกจากค่ายหนึ่งไปยังค่ายอีกแห่งหนึ่งนะคะในเมืองคอกบาซาเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบังคับให้เดินทางกลับนะคะด้านนายวินมยัตนะคะรัฐมนตรีนะคะว่าการกระทรวงกิจการสังคมและการตั้งถิ่นฐานนะคะได้กล่าวถึงรายงานดังกล่าวว่าสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับบังคลาเทศเป็นสำคัญค่ะแต่เมียนมามีความพร้อมอย่างเต็มที่ในเรื่องนี้ขณะที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNHCR ได้เสนอว่าควรให้ชาวโรฮิงญาเนี่ยได้ทราบเงื่อนไขด้านสภาพแวดล้อมในเมียนมาก่อนตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะว่าพร้อมเดินทางกลับหรือยังนั่นเองค่ะSo we'll have to keep you posted, of course, on the situation revolving around the Rohingya crisis. And of course, there has been some feedback from Aung San Suu Kyi herself with the revoking of the award. But as you mentioned, of course, there has been updates in terms of the first group of Rohingya Muslims, which will be going back to the Rakhine state from Bangladesh. Of course, news updates earlier this week have mentioned about the situation and that they are ready to start repatriating Rohingya refugees from Bangladesh this month. Now, this comes at the time of news updates and a lot of pressure on Myanmar, of course, as the situation has been ongoing since August of 2017. So the international platform or organizations have pressured Myanmar into doing something or doing more about the situation itself. On October 30th, they had agreed that they will be sending back the first group of Rohingya Muslims to the Rakhine state, and in which the process began since the 15th of November itself. The United Nations Refugee Agency has already said that conditions in Rakhine state were not yet conducive for returns, and UN human rights investigator on Myanmar has urged Bangladesh to drop plans to start repatriating Rohingya refugees to Rakhine state this month, warning they would face a high risk of persecution. So, of course, another thing that was also mentioned in a news conference in Yangon from the Vice Minister of Home Affairs, Major General Ong Tu. He said that local security forces were prepared to verify the people who are coming back to their Rakhine state, and of course will be taking action against people with likelihood of terrorist connections. And of course, they also mentioned that more than 700,000 Rohingya refugees crossed into Bangladesh from western Myanmar since August of 2017. UN agencies have mentioned the insurgent attacks on Myanmar security forces, which triggered a sweeping military crackdown. So we're going to have to see the situation in terms of how it's going to unravel and if more Rohingya Muslims will be going back to Rakhine. ค่ะแล้วสำหรับข่าวนะคะที่เสริมเนื่องจากข่าวก่อนหน้านี้นะคะก็คือสำหรับในช่วงนี้นะคะทางพม่าก็พร้อมรับนะคะโรฮิงญากลับสู่ประเทศแล้วนั่นเองนะคะซึ่งทางการบังคลาเทศนะคะจะเริ่มส่งผู้ลี้ภัยชาวมุสลิมโรฮิงญานะคะจากค่ายพักพิงต่างๆในบังคลาเทศนะคะกลับคืนสู่ถิ่นฐานในเมียนมาตั้งแต่กลางเดือนนี้นั่นเองนะคะซึ่งชาวโรฮิงญานะคะจำนวนกว่า 70,000 คนได้หลบหนีข้ามแดนนะคะจากรัฐยักษ์ไข่นะคะทางภาคตะวันตกของเมียนมาเข้าสู่บังคลาเทศตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเพื่อหนีความรุนแรงจากปฏิบัติการกวาดล้างนะคะของกองกำลังความมั่นคงเมียนมาค่ะซึ่งนายวินนะคะเมียตรัฐมนตรีกระทรวงสวัสดิการสังคมนะคะบรรเทาทุกข์และตั้งถิ่นฐานเมียนมาเผยในระหว่างการแถลงข่าวที่เมืองย่างกุ้งเมื่อวันอาทิตย์นะคะว่ารัฐบาลบังคลาเทศนะคะได้แจ้งมาอย่างเจ้าหน้าที่เมียนมาว่าการส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวโรฮิงญากลับเมียนมาเนี่ยซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยตกลงกันในหลักการนะคะเมื่อหลายเดือนก่อนจะเ
เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่15พฤศจิกายนนี้นะคะในเอกสารแจกของรัฐบาลเมียนมาระบุว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยจะถูกส่งกลับชุดแรกนะคะจำนวน 2,251 คนในอัตราเฉลี่ยวันละ150คนนะคะแล้วก็ทางด้านกลุ่มสิทธิมนุษยชนได้กล่าวว่าสถานการณ์เนี่ยยังไม่มีความปลอดภัยสำหรับการกลับคืนถิ่นนะคะของชาวโรฮิงญาซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะถูกปฏิเสธสัญชาติค่ะแล้วก็สิทธิพลเมืองในเมียนมานะคะเพราะว่าประเทศที่ประชากรเนี่ยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะคะแล้วก็สังคมเนี่ยมีอคติต่อชาวมุสลิมสูงทีเดียวค่ะค่ะก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป So the situation has started already. The repatriating has begun, and as mentioned, 150 people approximately per day will be going back to Rakhine State, and we'll keep you posted, of course. Meanwhile, turning to some other news updates from the Chinese premier, in which has made an official visit to Singapore, has arrived already, and hopefully bilateral talks or unilateral talks actually will be happening or is currently happening at the moment now, in which the Chinese premier Li Keqiang has arrived since Monday in order to make his first official visit to Singapore, amongst attending several meetings as well, where he expects to build momentum for free trade and regional cooperation as well. During the visit, Li is also attended the 21st China-ASEAN, or the Association of Southeast Asian Nations, 10+1 leaders meeting, the 21st ASEAN, China, Japan, and South Korea, or 10+3 leaders meeting, and the 13th East Asia Summit. Li will also meet with ASEAN leaders on the progress of Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP, a trade deal that, once agreed upon, could cover half of the world's population. Now, amid rising protectionism and unilateralism, China will actively work with all relevant sides in order to promote the Chinese-ASEAN strategic partnership and the integration of East Asia, and to jointly deliver positive messages of focusing on cooperation, East Asia development, multilateralism, and free trade. Li has also mentioned upon his statement that it's his first official visit by the Chinese premier to Singapore in 11 years as well. Singapore is considered as a friendly, close neighbor and is also an important partner of China, which holds the rotating ASEAN chairmanship this year, and of course, as we know, Thailand will be holding it next year. Li said that during his visit, he wishes to draw from past experience, deepen cooperation, and look for new development opportunities, bringing the all-round cooperative partnership progressing with the times between China and Singapore to an even higher level. Now, also, what is a key part amongst his visit as well was China's manifold diplomacy to defend multilateralism and free trade that works in tandem with the recent China International Import Expo and the Chinese President Xi Jinping's scheduled attendance of the upcoming APEC meeting in Papua New Guinea and the G20 summit in Argentina as well. So this year we can say that it marks the 15th anniversary of the establishment of the strategic partnership between China and the ASEAN bloc, and it also coincides with the 40th anniversary of China's reform and opening up as well, so to which China has contributed invaluable experience and investment to this as well. With frequent high levels of exchange and fruitful cooperation results, of course, China-Singapore ties have maintained a positive momentum at the present, and this was mentioned, of course, as China's Assistant Foreign Minister Chen Xiaodong went ahead on the trip as well. So Li and the Singaporean leaders are expected to speed up the two countries' collaboration on the Belt and Road innovation and multilateral trade. In Singapore, Premier Li is expected to hold talks with Singaporean President Halimah Yacob and Prime Minister Lee Hsien Loong as well. He also is planning to hold discussions with people from Singapore or Singaporean business circles and other industries, and also to pay a visit to tech companies within the country. At the summit, China will be announcing cooperation programs on fields such as energy, natural resources, geosciences, for the purpose of promoting regional peace, development, and prosperity as well.
ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะนายกรัฐมนตรีจีนนะคะได้เดินทางเยือนสิงคโปร์นะคะร่วมการประชุมผู้นำประเทศเอเชียตะวันออกนั่นเองค่ะซึ่งนายหลี่เค่อเฉียงนะคะนายกรัฐมนตรีจีนได้ออกเดินทางนะคะจากกรุงปักกิ่งค่ะเพื่อเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการระหว่างวันที่12จนถึง16พฤศจิกายนนี้นะคะตามคำเชิญของนายหลี่เซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นะคะพร้อมเข้าร่วมการประชุมผู้นำจีนอาเซียนครั้งที่21นะคะและการประชุมผู้นำประเทศอาเซียนจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะคะแล้วก็การประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกนั่นเองค่ะซึ่งนายหลี่เค่อเฉียงนะคะนายกรัฐมนตรีจีนเนี่ยโดยสารเครื่องบินพิเศษนะคะเดินทางถึงสนามบินระหว่างประเทศชางงีของสิงคโปร์นะคะเพื่อเยือนสิงคโปร์อย่างเป็นทางการตามคำเชิญของนายหลี่เซียนลุงนะคะนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์พร้อมเข้าร่วมการประชุมผู้นำจีนอาเซียนครั้งที่21นะคะแล้วก็การประชุมครั้งที่21ของผู้นำประเทศอาเซียนจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็การประชุมสุดยอดครั้งที่13ของเอเชียตะวันออกอีกด้วยค่ะซึ่งระหว่างการเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเค่อเฉียงนะคะหลี่เค่อเฉียงนะคะแล้วก็นายกรัฐมนตรีหลี่เซียนลุงก็จะจัดการพบปะหารือแล้วก็ร่วมเป็นสักขีพยานนะคะกับการลงนามเอกสารเพื่อความร่วมมือระหว่าง2ฝ่ายนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงนะคะยังจะเข้าพบนะคะกับประธานาธิบดีสิงคโปร์นะคะกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมฟอรัมสิงคโปร์จัดการแลกเปลี่ยนนะคะกับบุคคลในวงการอุตสาหกรรมและพาณิชย์ของสิงคโปร์อย่างกว้างขวางนะคะอีกทั้งจะไปเยี่ยมชมกับบริษัทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของสิงคโปร์อีกด้วยนั่นเองค่ะSo that's of course the developments in terms of relationships between China and Singapore. Now taking a look at some developments in relationships between another two countries in which they mention are like twins with each other. This is Malaysia and Singapore themselves. They said they are like twins with good relationships. This was mentioned by the Malaysian Prime Minister Mahathir Mohamad on Monday, November 12th, in which has mentioned about the relationship between Singapore and Malaysia and vowing to continue the good relations as well. During a luncheon hosted by Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong at Istana, of course, Mahathir was in Singapore in order to attend his first multilateral summit, in which started on Tuesday, November 13th, between the 10-member Association of Southeast Asian Nations, or ASEAN, and external partners since returning to power in May as well. So we have a soundbite once again for you to listen to. This is the Malaysian Prime Minister Mahathir Mohamad. ไปรับฟังกันค่ะ Malaysia and Singapore are like twins in a way, excepting that perhaps the elder twin is a little bit bigger than the younger twin and a little bit older. But we have been able to live together in reasonably harmonious terms. It is not often that you see countries which come together and then separated and still be able to work together and help each other. The most important thing, of course, is to continue the good relations. As between two countries, there will be some differences. There will also be competition as between two countries. But the competition is always healthy. It helps us to really make every effort to win in any competition. And this only helps us to grow even faster. As mentioned, in September, Malaysia and Singapore agreed to defer the construction of a planned high-speed rail link between the two countries in 2020, ending months of uncertainty surrounding a project that analysts expect to cost around $17 billion. So that was in the updates as well. But about 90% of the rail work is set to be in Malaysia, including a terminal in Bandar, Malaysia, a property development owned by state fund One Malaysia Development Berhad, or 1MDB, which is currently subject to a money laundering investigation in Malaysia and elsewhere.
ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะได้เปรียบความสัมพันธ์กับสิงคโปร์ในฐานะฝาแฝดค่ะซึ่งดร.นะคะมาธีมูฮัมหมัดนะคะนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะได้เปรียบความสัมพันธ์กับสิงคโปร์ในฐานะเหมือนฝาแฝดค่ะในขณะที่สาบานว่าจะดำเนินการนะคะต่อความสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างงานเลี้ยงอาหารกลางวันนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นะคะในโอกาสเดินทางเยือนสิงคโปร์ค่ะเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดพหุภาคีระหว่างกลุ่มสมาชิกอาเซียน10ประเทศและคู่ค้าภายนอกค่ะทั้งนี้นะคะในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะมาเลเซียและก็สิงคโปร์ได้ตกลงนะคะที่จะเลื่อนการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงที่วางแผนไว้ไปจนถึงปีพุทธศักราช 2563 นะคะโดยนักวิเคราะห์ค่ะคาดว่าจะมีต้นทุนประมาณนะคะซึ่งอยู่ที่ประมาณ 17,000 ล้านเหรียญนะคะซึ่งจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะประมาณ 90% ของเครือข่ายรถไฟที่ตั้งอยู่ในมาเลเซียรวมถึงอาคารในบันดามาเลเซียนะคะเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของรัฐในโครงการ One Malaysia Development นะคะเบอร์ฮัดนั่นเองค่ะหรือว่า 1MDB นะคะซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการตรวจสอบการฟอกเงินในประเทศมาเลเซียแล้วก็ที่อื่นๆอีกด้วยค่ะSo we'll keep you posted on more news updates and developments in terms of relationships around the ASEAN bloc. Now, taking a look at some news updates in the sporting arena now. For those of you who are football fans, of course, a new team or a new coach will be training the Philippines team, and that is a former England, Lazio and Manchester City coach, Sven-Goran Eriksson, in which has said on November 16th that he is ready to go back to work, November 6th, that he is ready to go back to work in order to start training his new team, the Philippines team, after more than a year on the sidelines. And the new head coach told Reuters that he turned down actually a few offers from other teams such as Cameroon and Iraq, partly because of the overzealous investment of the national federations as well as for personal reasons on behalf of the Swedes. Eriksson, who has managed, let's say, several teams, 17 altogether, in a varied career, said the current England football manager Gareth Southgate did a good job leading his former team to the World Cup qualifiers and should now focus on improving their standing further. The former manager of Leicester City also called the club's late owner Wichai Si Watanaprapa a good man who was generous to the community after he died in a helicopter crash recently as well. Eriksson will be leading the national team, commonly known as the Cows, in the Suzuki Cup with an opening match against Singapore first up on November 13th. The team ranked 116th in the world and will also make its debut in the Asian Cup finals in the United Arab Emirates in January. ค่ะมาทางด้านความเคลื่อนไหวนะคะทางด้านกีฬากันบ้างนะคะสเวนโกรนนะคะอิริกสันพร้อมนำทีมชาติฟิลิปปินส์กันแล้วนะคะหลังจากที่นายแดนปาลามีนะคะผู้จัดการทีมชาติฟิลิปปินส์ค่ะประกาศแต่งตั้งสเวนโกรนอิริกสันนะคะเข้ามารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นค่ะราว6เดือนโดยทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะได้ตั้งเป้าในการลุ้นแชมป์นะคะ AFF Suzuki Cup ปี 2018 นะคะแล้วก็การผ่านเข้าไปเล่นในรายการฟุตบอลเอเชียนคัพปี 2019 รอบสุดท้ายนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะดีอัสกาลนะคะทีมชาติฟิลิปปินส์มีโปรแกรมนะคะรอบแบ่งกลุ่ม AFF Suzuki Cup ปี 2018 นะคะประกอบไปด้วยวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะก็ฟิลิปปินส์จะได้พบกับสิงคโปร์ค่ะวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้นะคะติมอร์เลสเตนะคะได้พบกับฟิลิปปินส์วันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะฟิลิปปินส์พบกับไทยค่ะแล้วก็วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้นะคะอินโดนีเซียได้พบกับฟิลิปปินส์ค่ะสำหรับกุนซือนะคะสวีดิชนะคะวัย70ปีเนี่ยเคยฝากฝีมือเอาไว้นะคะกับสโมสรทีมชาติชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็นนะคะลาซิโอทีมชาติอังกฤษนะคะแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมชาติเม็กซิโกเบนฟิก้าและโรม่านะคะจนถูกปลดนะคะจากเซินเจิ้น FC ทีมดังศึก Chinese นะคะซูเปอร์ลีกเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะปี 2017 และจากนี้เนี่ยคือภารกิจนะคะในการนำทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะให้สร้างผลงานจากปัจจุบันนะคะอยู่ในอันดับที่ 116 ของโลกค่ะ
From sports, we turn over to some developments in technology and health as well, especially for those of you who are fans of animals. In Singapore, 3D technology has been able to help a hornbill bird, in which has been able to fit a great pied hornbill which has been suffering from cancer. Now, with the developments in 3D technology, the veterinarian surgeons at the hospital, the Jerome Bird Park, has been able to rescue, or we can say allow, the hornbill bird to be able to continue living with a 3D prosthetic casque in a bid to save its life, of course. Keepers at the Jerome Bird Park noticed an 8-centimeter wide gash on the 22-year-old male Jerry's casque in July. The bird underwent a CT-guided biopsy, during which a tissue sample from his casque was extracted and examined. Having confirmed a cancer diagnosis, the veterinary team contacted the KONUS CUTE, or Connective Ubiquitous Technology for Embodiment Center, along with the National University of Singapore, or NUS Smart Systems Institute, and the NUS Center for Additive Manufacturing for help. The result was a 3D printed 46-gram prosthesis. After 2 months of design and model was deemed a perfect fit for Jerry. As his recovery continues, he has been returned to the Hornbills and Toucans exhibit, along with other 9 great pied hornbills on site. Great hornbills, or great pied hornbills, are classified as near threatened in the IUCN's red list of threatened species, and they live up to an average age of 40. So obviously very good news, as we can currently see the prosthesis currently being put on and being able to save this hornbill's life, as well as the Assistant Director of Conservation Research and Veterinary Services, Dr. Shi Shangzi of the Wildlife Reserve Singapore, said that this case is a great example of how veterinarians and engineers can work together in order to utilize science and technology for the treatment of diseases such as cancer in all species, including birds. Now, together they have been able to come with the best possible outcome, and Jerry is eating normally the day after the surgery, and recently has also started to rub the prosthetic casque on its preening glands, which secretes yellow pigment. These natural behaviors are good indications that he has accepted the prosthesis as part of him. ค่ะสำหรับครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะกับเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ3มิตินะคะที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือนะคะกับชีวิตสัตว์กันได้แล้วนะคะในสิงคโปร์นั่นเองกับนกเงือกนะคะซึ่งคราวนี้นะคะจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะคือผลงานความพยายามในการนำความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเครื่องพิมพ์3มิตินะคะที่ทีมศัลยแพทย์สัตวแพทย์นะคะในสิงคโปร์เนี่ยได้นำมาช่วยเปลี่ยนปากนกเงือกนะคะหลังจากตรวจพบว่ามันเป็นมะเร็งนั่นเองค่ะโดยผู้ดูแลอุทยานนะคะจูร่งในสิงคโปร์เนี่ยได้สังเกตเห็นแผลกว้างนะคะขนาดกว่า8 เซนติเมตรของเจ้านกเงือกจึงนำมารับการตรวจชิ้นเนื้อนะคะแล้วก็ได้รับการยืนยันการวินิจฉัยนะคะว่าเป็นโรคมะเร็งค่ะจากนั้นทีมงานด้านสัตวแพทย์นะคะได้ติดต่อศูนย์นะคะกับ KONUS นะคะ CUTE Connective นะคะ Ubiquitous Technology for Embodiment นะคะพร้อมกับสถาบันระบบอัจฉริยะแห่งมหาวิทยาลัยสิงคโปร์หรือว่า NUS นะคะและก็ NUS Center for Additive Manufacturing นะคะเพื่อขอความช่วยเหลือนะคะซึ่งผลที่ได้นะคะคือชิ้นส่วนปากนะคะเทียมเนี่ยขนาด46 กรัมแบบ3มิตินะคะที่คุณผู้ชมได้เห็นซึ่งนำมาผ่าตัดนะคะเปลี่ยนเข้ากับเจ้านกเงือกตัวนี้ได้ดีทีเดียวค่ะแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะซึ่งมันก็ดูจะมีความสุขดีมากกับปากใหม่ที่แข็งแรงนี้นะคะดร.เซียซังนะคะซาเซผู้ช่วยนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการอนุรักษ์การวิจัยและสัตวแพทย์นะคะสัตว์ป่าสิงคโปร์ได้กล่าวว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะว่าสัตวแพทย์แล้วก็วิศวกรเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันเพื่อใช้ประโยชน์นะคะจากวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีในการรักษาโรคต่างๆนะคะเช่นโรคมะเร็งนะคะในทุกชนิดรวมถึงนกด้วยเพราะว่าเจ้านกเงือกเนี่ยสามารถกินอาหารนะคะตามปกติในวันรุ่งขึ้นหลังจากการผ่าตัดได้เลยค่ะแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยได้เริ่มถูฟันเทียมนะคะซึ่งพฤติกรรมทางธรรมชาติเหล่านี้เป็นข้อบ่งชี้ที่ดีนะคะที่เจ้านกเงือกเนี่ยมีแล้วก็เป็นการยอมรับอวัยวะเทียมเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายนะคะของมันนั่นเองค่ะ
So very good news indeed for the Hornbill and in terms of technological advancements. With that said, we'll take another short break, and when we come back, ASEAN calendar is waiting. ค่ะพักสักครู่ค่ะ And welcome back to ASEAN Challenge, and on to ASEAN Calendar. We have several events coming up in your ASEAN block, so let's take a look. ค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะก็เราจะเข้าสู่ในช่วงของ ASEAN Calendar นะคะมีหลากหลายอีเวนต์นะคะแล้วก็เทศกาลที่เราจะมาแนะนำให้กับท่านเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ The 20th of November 2018, Prophet Muhammad's birthday. Prophet Muhammad's birthday is commemorated by Muslims during the month of Rabi al-Awwal, the third month of the Muslim calendar. Prophet Muhammad's birthday is also called Maulud Nabi in Malaysia and is commonly marked by religious lectures and readings of the Quran. Muhammad's birthday was approximately in the year 570 in the Gregorian calendar. His uncle raised him after both the boy's parents died while he was very young. Prophet Muhammad learned the trades of the merchant and of shepherding. He began to preach around the age of 40. Eventually, he and his followers, numbering around 10,000, took control of Mecca. Muhammad died from an illness in 632 after uniting Arabia into a single Muslim entity. The 22nd of November 2018 Loi Krathong Festival. Celebrated nationwide, Loi Krathong is probably Thailand's most beautiful and enchanting festival. The word Loi means to float, whilst Krathong are small rafts or baskets. Traditionally made from banana leaves or the bark of a banana tree, the Krathongs usually contain a candle, incense, and flowers. The person who will be floating the krathong will often take a small clipping of their hair or fingernail, which will then be added to the krathong together with some coins. The candle and incense are then lit and a wish is made before the krathong is placed on the nearest stretch of water. It is believed that the krathong carries away bad luck and signals a fresh start. Dates for Loi Krathong. The festival is held on the full moon of the 12th month of the traditional Thai lunar calendar, which is usually in November. Origins of Loi Krathong. The precise origin of Loi Krathong is unclear, but it is widely believed to have originated in the ancient Thai capital of Sukhothai during the 13th or 14th century. The festival may have Brahmin origins, but has been given a typically unique Thai twist over the years. Coming at the end of the rainy season, it is also believed that the tradition pays homage to the water goddess Me Kongkha, or Mother of Waters, and the krathongs are offerings to her. Modern-day Loi Krathong. The festival has evolved to include music concerts and beauty pageants and is another great excuse for a party. Falling during the school holidays, Loi Krathong is also a family affair, with parents often helping their children to make the krathongs. Where to see Loi Krathong? The festival is celebrated throughout Thailand, and wherever you find yourself, there is almost certain to be a celebration somewhere close at hand. Loi Krathong is particularly famous in Sukhothai, Ayutthaya, Chiang Mai, and Pak. One of the most authentic festivals in Cambodia that attracts several millions people each year and marks a unique natural phenomenon. The river Sing flow between the Tonle Sap Lake and the Mekong River. Mekong River is the heart and the soul of Cambodia, and the water festival, also known as Bon Om Tuk, is a highlight of all celebrations in this country. For most of the year, the Tonle Sap Lake empties into the Mekong River, but with the start of the rainy season, Mekong rises, reversing the flow and is increased the size of the lake several times.
When the rainy season ends in November, the Mekong drops and the current reverses again, emptying the excess water into the river. This phenomenon is marked by 3 days of magnificent festival in Phnom Penh, during which you will have a chance to see a glimpse of Cambodian culture. Not only it is about a celebration itself, which is absolutely stunning, but also about people who come to the capital from rural areas to watch parades, boat race and party for 72 hours non-stop. You will have a chance to try lots of different local food, present one on makeshift food stalls, take a ferry down to the Mekong River and watch a brilliant fireworks that illuminate the night sky. In Laos, Bun Tat Luang, or simply Tat Luang for short, is one of the most important of national public holidays. It is a Buddhist celebration centered around the Tat Luang, the name of the oldest and most highly acclaimed of all Buddhist temples or stupas in Laos. The Tat Luang festival occurs for 3 consecutive days, beginning on the full moon of the 12th month of the Buddhist calendars. This will generally put the festival sometime in November on the Gregorian calendar. The Tat Luang stupa was originally a Hindu temple built in the 1st century AD by 3rd century AD. It became a Buddhist temple. It had to be rebuilt several times throughout its long history, and the modern building was built in 1566. Inside, the Tat Luang is believed to be certain relic of Buddha. The temple is covered in gold and sits in the middle of Vientiane, the capital city of Laos. During Tat Luang festival, Buddhist monks gather at the stupa for religious ceremonies. They make offerings, offer incense, circle the stupa thrice, and do other religious rituals meant to earn merit. There are also musical and dramatic presentations at the festival, and both people and monk participate. And those are the events highlighting the ASEAN calendar for this week. With that said, we'll take a short break and we'll be back soon. พักสักครู่ค่ะ Welcome back to the program, and on to ASEAN interview. This week we take a look at how technology and humanitarianism go together, in which of course 300 years ago we once made the mistake of separating the two, technology and humanism. That was mentioned by a late Greek computer scientist. Now we'll have to see what's going to happen next in ASEAN interview. ค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวนี้นะคะเราจะได้มาทราบกันนะคะว่าในช่วงของยุคโลกดิจิทัลแบบนี้เนี่ยผู้คนนี้นะคะอยากอาศัยอยู่ในโลกดิจิทัลแบบไหนนั่นเองค่ะซึ่งนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวกรีกนะคะหรือว่ามิสเตอร์มาโคได้เคยกล่าวไว้ว่าเราทำผิดพลาดครั้งใหญ่นะคะเมื่อ300ปีที่แล้วนะคะเมื่อเราได้แยกเทคโนโลยีแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจนะคะออกจากกันแต่ในวันนี้ค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องนำทั้ง2อย่างเนี่ยมารวมกันนะคะซึ่งวันนี้ในช่วงของอาเซียนอินเทอร์วิวเนี่ยอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปว่าเราจะขอหยิบยกนะคะกับรายงานพิเศษจากบรรณาธิการนะคะของสื่อประเทศจีนค่ะซึ่งตั้งคำถามไว้ว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะร่วมกันพัฒนากฎสำหรับโลกดิจิทัลที่ใช้ร่วมกันนะคะของเราเนี่ยบนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกันและความเสมอภาคและก็ความอดทนอีกด้วยนั่นเองค่ะซึ่งประเด็นนี้นะคะมาจากข้อเท็จจริงที่ว่าประชากรเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งของโลกสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็สามารถเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนะคะเป็นเครื่องมือสื่อส
ารทำมาหากินหล่อเลี้ยงชีวิตนะคะเติมเต็มความรักหรือจะเป็นในเรื่องของความเกลียดชังทุกอย่างคือมันเป็นทุกอย่างในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะในปัจจุบันนี้แต่ด้วยเงื่อนไขของการใช้ชีวิตนะคะบนโลกดิจิทัลเนี่ยมันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะอาจจะทำให้โลกดิจิทัลเนี่ยเป็นโลกที่ไม่น่าอยู่นะคะสำหรับใครหลายคนได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังมุมมองนะคะจากบรรดานักรักเทคโนโลยีนะคะในอาเซียนอินเทอร์วิวกันค่ะ While a growing number of people are getting access to the internet across the world, experts have voiced their concerns about the online environment where social media and misinformation are impacting our daily lives. According to a commentary published on Friday on the website of China Radio International or CRI under China Media Group or CMG, the Fifth World Internet Conference has wrapped up in the city of Wushen, known as the Venice of China. Its theme, creating a digital world for mutual trust and collective governance towards a community with a shared future in cyberspace, has raised a pressing issue that faces the digital era we're now living in. A week before the conference, thousands of miles away in Manhattan, New York, a newsstand appeared and captured the attention of passerbys. Its magazines and newspapers closely mimicked the cover designs of mainstream publications, but the titles were all different and had mind-boggling, wild headlines that had been heavily shared on social media. The fake newsstand was installed by the Columbia Journalism Review in an attempt to call attention to the dangers of the misinformation people encounter online. By the end of June, more than 4 billion people, 55% of the world's population, had access to the internet. The spread of access to the internet has changed how we communicate, how we think, and how we define our values. If the content we encountered online was overwhelmingly legally obtained and respectful of people's privacy, we wouldn't have a problem. But the reality is that the news that travels fastest on the internet is often false, shocking, and pessimistic. For this reason, we can't pretend that the information shared online isn't important. The inventor of the World Wide Web, British computer scientist Tim Berners-Lee, has a deep understanding of this phenomenon. In 1989, he created Mesh, which he later renamed the World Wide Web. As the world prepares to celebrate the 30th birthday of the internet, its leading inventor expressed his disappointment with how it has been used to abuse personal privacy and spread hatred. If you put a drop of love into Twitter, it seems to decay. But if you put in a drop of hatred, you feel it actually propagates much more strongly, said Berners-Lee. In his view, people have lost the feeling of individual empowerment, and to a certain extent, the optimism has cracked. Berners-Lee's view of Twitter has been corroborated by a study carried out by the Massachusetts Institute of Technology, which found that false news stories are 70% more likely to be retweeted than true stories. When it comes to Twitter's cascades, unbroken chains of tweets, falsehoods spread about 20 times faster than facts. It also takes true stories around 6 times longer to reach an audience of 1,500 people as it does for false stories. Apart from content, another issue of concern is how internet companies make money, especially the big players whose profits are relying on collecting and selling access to massive amounts of personal data. Self-regulation among these players will never work, according to Taylor Owen, assistant professor of digital media and global affairs at the University of British Columbia. It won't work in the same way that self-regulation didn't work for American financial firms, which ultimately triggered the near-total collapse of the world's financial system in 2008. Given this reality, the international community must work together to develop commonly agreed-on concepts around internet governance that are transparent, fair, and orderly. China's President Xi Jinping has pointed out that the sound use and development of the internet calls for closer international cooperation and joint efforts to build a community of shared future in cyberspace. The late Greek computer scientist Michael Dertozos once said, "We made a big mistake 300 years ago when we separated technology and humanism. It's time to put the two back together. Now is the time for us to jointly develop rules for our shared digital world on the basis of mutual respect, equality, and tolerance."
And that was the ASEAN interview for this week and wraps up our program as well. We'll see you next week. As for now, สวัสดีค่ะ